Kidam tang jang mini phai trainer ke bar tia long sabuna home pen ke thap vet heroin home kep ke long pon a heroin pang room pet pen gram pharoisi bang so hut inoda bang phwa phan rai kom sai khia tum pen nep pon cheklo khatkhati police station ke parlo kidam tang jang mini phai trainer ke par ni khatkhati long home kep heroin nep pon long bang so hut heroin a beha long ka cherap do na bang phu inoda phanda rai kom sai khia tum pen nep ingnang pon cheklo kaching nang chek abang phulaki khatkhati pakafila longkedo waji ali asopo nur uddin artaninkan plikebra troxy pusi pang thekpon kachingnang chega bang phwa phan rai kom sai khia tumpen karju pater tok apor hut ka che than thu atengke alang li dimapur pen sik kaddu kaweta nangke klem pusi che than pon lapusona por hut khatkhati oc pen arisang ho tumpen pen kachingnang chega bang phu dimapur anat damlo Raikom sai khe agari pen Gutam Basti National Highway thongkep rasir kep ahin pen nangke barbom agari ke panglena hut warsai to NC kachingnang chega bang khu Raikom sai khe atum pen ke tengkheng si ke kaji aphan bor ilo bang so hut Raikom sai khe ahin pen ke pasang ji aphan bor idun lo bonda patoi ti si Lahorijan T State ang namajo ke kaji aphan bor ilo bang so hut Raikom sai khe ahin pen Raikom sai khi inoda bang hele pen abdun si aking along hele amu roklok lo bang sojok arenga huke so bang phaphan bokajan ch sialong an sekelang jiaphan pondet lo bang so phi ke so kelang pa mi jiaphan pura Dipu Medical College and Hospital along an ponthulo bokajan pen ananterang karbianglong live